warga Palestina memadati Laut Gaza setiap hari di tengah musim menangkap kepiting yang berlangsung selama 3 bulan mulai September hingga November. Kepiting merupakan hidangan laut yang populer di Gaza karena harganya yang relatif murah. Bashir Muhaisen, ayah 10 anak yang berusia 60 tahun, adalah salah satu nelayan yang dahulu meraup keuntungan dari musim menangkap kepiting. Namun, menangkap kepiting menjadi semakin sulit akibat blokade. والله الصيد أنا تعبان، مش هالصياد يعني البسيطة الواحد، ما أنت شايف هاي من هنا من عند المدينة مسكرة، من عند رفح للحدود، هاي المنطقة هذه غربة مسكرة، شامة قفلت، كله مسكر، إلا غير عقبالنا يعني، عقبال المعسكر. هاي الصيد، الصيد هذا زي ما أنت شايف، 4 بوكس، 3 بوكس، هو الصياد مرة بيطلع بوكس بحرة. Bagi Mahmud Al-Qouqa, pria dari kamp pengungsi Al-Shatea yang tidak memiliki pekerjaan, musim menangkap kepiting merupakan kesempatan emas untuk menghasilkan uang. Al-Qouqa mengatakan dia menghasilkan 35 dolar AS per hari, namun harus berbagi pendapatan dengan saudara laki-lakinya. أنا أبوي صياد وسيدي صياد، عشان هيك إحنا بنعيش. بقينا هنا 4 5 صيادين حاليا، يمكن ما يقارب، يمكن من أول معسكر لما صار آخريته، يمكن بتلاقي يمكن مش أقل من 500 600 صياد. هذا الأشي أثر على قلة الصيد. لو إحنا ضايلين زي ما إحنا، اللي هو الكمية ضايلة وموجود فرص عمل برية البحر، كان الصيادة أوفر من كده. يعني بلا مؤاخذة، الصيادة اللي مقسمة على 500 نفر بقوا يسموها 10 أو 20 نفر، هي الموجودة الصيادة، بس الناس مش عارفة إيش السبب الرئيسي. السبب الرئيسي كتر الناس وكتر الصيادين في البحر. زمان بقوا الصيادين قلال والمساحة زي ما هي محدودة، يعني ما وسعتش المساحة، إحنا كترنا والمساحة زي ما هي ضايعة قليلة زي ما هي، يعني وهذا هو اللي أثر أكثر شيء أكثر، والاحتلال كذلك أثر على الناس. Setiap hari selama musim gugur, para nelayan di jalur Gaza menangkap sekitar 2.000 kilogram kepiting, sebut Kementerian Pertanian Palestina dalam pernyataan pers. Koresponden kantor berita Xinhua melaporkan dari Gaza, Palestina.